Abazae kurwase county ya Nyamira inzi lyaburiria Nyamira youth nigo bono banyarire bagosemia basae bamwabo anene na chikora lyo marembe ekerensi ya Kenya ndete kwerenwo ichaso bochorio bone bumwako yuga ni Ndizi TV ninje no marembe ni lya basae banyare bakwebwatisia na kura lyo marembo yo anene kero baendete kwerenwo ichaso bochorio bone bumwako yuga tuturaigwa na kia basae banyare bagokwana si county ya Nyamira. Asama lietankor kwa Brian Kaunda omoteneneri bwe kiombe kia basae kyoko make sure that abasae gotoka barase group eri yokoleta omuremba ense yeito ya Kenya ekiombe ke tutayete torore kiro omosae osoira se kiombe kasokora lyo omurembe intumna abasae banyamira eraundi tutayete kotumika koleta vurugu koleta eburukani ndionse intumna abasae tutayete to make sure na kiro mosae orakania kwa mstari wa mbele koleta omurembe asichikure chichigochi. Sa rero twarenga se kanisa ya Nyamira South SDA Church twarengene esabato ya basae twanyarire kuumirana n'abasae igaiga twakwanire na baro bigoro yoko yomorembe naende twanyarire gusanga nabo pamoja n'abantu bande bonsi beka. I'm going to talk about first our talents. If you are, for example, let me use a boda boda boys or boda boda men.